Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Республика кунӗ тӗлне парне Хӗрлӗ тӳремре Шупашкара ҫӳлтен сӑнама май паракан кустӑрма хута кайӗ. Ҫула утакан парӑнтарать. Шупашкарта хӑвӑрт утассипе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Иоганн Гутенберг пичетленӗ Библи копипе паллашас килет-и? Апла пулсан Чӑваш наци музейне васкӑр. Сывӑ наци ыранхи пурнӑҫ тӗрекӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей сывлӑх сыхлав министерствинче арҫынсен сывлӑхне упрассипе ӗҫлекен тӗп специалисчӗпе Олег Аполихинпа тӗл пулчӗ. Тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ене килнӗ хӑна регионта сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарассипе курӑмлӑ ӗҫсем тунине каларӗ. Сыватмӑшсенче сипленекенсем валли хӑтлӑ та меллӗ майсем туса панӑ. Чӑваш Республики ытти регионсемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑрасса шаннине каларӗ Раҫҫей Министерствин Сывлӑх сыхлав министерствинче тӑрӑшакан Олег Аполихин. Арҫынсен сывлӑхне упрассипе те Чӑваш Енре тимлеҫҫӗ. Ку енӗпе ятарлӑ программа та ӗҫлет. Ӑна пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 46 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ сиплев учрежденисенчи пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетме кайӗ. Урологи уйрӑмӗсем валли пысӑк технологиллӗ медицина хатӗрӗсем туянӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра республика хысни 50 миллион тенкӗ таран чакӗ. Ҫакӑ укҫа-тенкӗ районсене уйӑрса панипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ кун пирки калакан хушӑва ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне районсемпе хуласене хӑйсен тӑрӑхне инвестици ытларах явӑҫтармашкӑн хавхалантарас тӗллевпе параҫҫӗ. Телейлисен йышне кӑҫал тӑватӑ район кӗнӗ. Ҫӗрпӳ районӗ ултӑ миллион, Патӑрьел тӑрӑхӗ 9 миллион тенке тивӗҫнӗ. Красноармейскисен хысни вунӑ миллион тенкӗ ҫурӑ таран пуянланӗ. Районсенчен чи нумай укҫа-тенкӗ илекенсем вара Елчӗксем. Вӗсен кӑтартӑвӗ 12 миллион тенкӗпе танлашать. Хуласемпе пӑхсан кунта Канашра пурӑнакансене саламламалла. Вӗсен хавхалантару укҫи 12 миллион тенкӗ ҫурӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Республика кунӗ тӗлне Хӗрлӗ тӳремре хула ҫыннисемпе хӑнасем валли Шупашкара ҫӳлтен сӑнама май паракан кустӑрма хута каймалла. Унӑн ҫӳллӗшӗ 48 метр пулать. Шупашкарпа ҫӳлтен сӑнама май паракан урапа евӗр ярӑнчӑк проектне пӗлтӗр нарӑс уйӑхӗнче ҫурт-йӗр тӑвас енӗпе ӗҫлекен Канаш ырланӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх кустӑрмана вырнаҫтарма палӑртнӑ ҫӗр лаптӑкне Парк Девелопмент пӗрлешӗве тара панӑ. Ҫапла майпа усламҫӑ ҫак ҫӗрпе 20 ҫул, 2037мӗш ҫулчченех усӑ курма пултарать. Унчченхи кустӑрман ҫӳллӗшӗ 28 метр пулнӑ пулсан, хальхи 48 метр. Пӗрремӗшне тӗрлӗ сӑлтава пула Хӗрлӗ тӳремрен тепӗр ҫӗре куҫарнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакнашкал ҫӳллӗ ярӑнчӑк Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑра та урӑх ҫук. Хальлӗхе кустӑрма кӑшкарне вырнаҫтарнӑ. Ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Ҫавна май ярӑнчӑк Республика кунӗ тӗлне уҫӑлас пирки шантарсах каларӗ Анатолий Леонидович. Кӳлемӗшпе кӗпер хушшинче вырнаҫнӑ лапама апатлану ҫурчӗсем вырнаҫтарма шутлаҫҫӗ. Кӳлемӗш ҫывӑхӗнче пурӑнакансем хула парнине тӳрех йышӑнасшӑн пулман. Ярӑнчӑк хӑрушсӑрлӑх енчен шанчӑклах мар тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗпе ҫак объекта патшалӑхӑн тӗрӗслев органӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Парк Девелопмент пӗрлешӗвӗн ҫывӑх вӑхӑтра Чулхулари ятарлӑ тӗрӗслев органӗнчен хӑрушсӑрлӑх енчен пӗтӗм ыйтӑва тивӗҫтерни ҫинчен пӗлтерекен хут илмелле. Кӑлтӑксем пулмасан Ростехнадзор кустӑрмапа усӑ курма ирӗк паратех. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Шупашкарта хула пухӑвӗн депутатне тытса чарнӑ. Ӑна хӑйӗн ӗҫтешне вӗлерме хӑтланнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Айӑпланакан 2016 ҫулхи октябрь уйӑхӗнче хӑйӗн партнерне вӗлерес шухӑш тытнӑ. Ун пурнӑҫӗ пирки саккуна хирӗҫ информаци пуҫтарма пуҫланӑ. Ӑна вӗлерме Свердловски облаҫӗнче пурӑнакан 28 ҫулхи арҫынна тупнӑ. Ҫапла вара 2017 ҫулхи декабрӗн 25-мӗшӗнче Шупашкар хулин Северо-Запад районӗнче 28 ҫулхи арҫын учредителе вӗлерес тесе ӑна пӑшал обрезӗнчен пӗр хут пенӗ, анчах та лекеймен. Следстви комитечӗн ФСБ тата полици ӗҫченӗсем пӑшалтан перекене тытса чарнӑ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне следовательсем 41 ҫулхи организатор ҫине тухнӑ. Вӗсене иккӗшне те следстви изоляторне хупнӑ. Нумай вӑхӑта тӑсӑлакан чатӑр фестивалӗ. Ҫапла каламалла пуль яш-кӗрӗме пӗрлештерекен ҫамрӑксен хули пирки. Кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут вӑл чи хастаррисемпе пуҫаруллисене хӑй тавра пухать. Атӑл ҫинчи телей ятпа иртекен форум кашни кун тӗлӗнмеллипе тата интереслипе асра юлмалла. Форумра студентсене ҫеҫ мар, шкул ачисене те, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансене те курма пулать. Чатӑрсенче пурӑнакансем кашни ир хӑш вӗрентӳ лапамне каяс пирки шухӑшлаҫҫӗ. Вӗсем вара, чӑн та, суйламалӑх пур, улттӑ таранах. Е пусламҫӑ, тавралӑх аталанӑвӗ, шкул ачисен юхӑмӗ тата ытти те. Кунта республикӑри ҫеҫ мар, Раҫҫейри паллӑ ҫынсемпе те курса калаҫма май пур. Пушӑ вӑхӑтра вара кимӗсемпе ярӑнма, тусене парӑнтарма пулать. Ташлама юратакансем хусканусене кам хитререх тӑвассипе те тупӑшаҫҫӗ. Вӗсене ҫумӑр та, сивӗ те хӑратмасть. Канашри педагогика колледжӗнчи ӑс пухакан Ксения Никитина фестивале килнӗшӗн питӗ савӑннӑ. Я не жалею, что я приехала. Ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн пӗрре те ӳкӗнместӗп. Форум пулмасан Александр Носик актерпа тата Пӗрремӗш каналӑн тӗрлӗ кӑларӑм ертӳҫипе Максим Шурфутдиновпа тата ӑҫта тӗл пулӑттӑм-ха эпӗ? Хам валли юлташ та нумай тупрӑм. Актера ҫамрӑксен хулине хутшӑнакансем ташласа кӗтсе илчӗҫ. Александр пухӑннисене пурнӑҫа йӗркелемелли вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗ. Ҫын умӗнче хӑвна мӗнле тытмалли ҫинчен чарӑнса тӑчӗ. Икӗ сехет таранах пулчӗ вӗсемпе Мухтар таврӑнни, спецназ тата ытти нумай кинора вылянӑ актер. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Назад, да, никто не мог. Пӗр япала куравӗ ҫак ятпа Чӑваш наци музейӗ ҫӗнӗ проект пуҫарать. Ярӑмри пӗрремӗш экспонат Иоганн Гутенберг пичетленӗ Библи копийӗ. Кӑсӑклӑ ӗҫпе Чӑваш тӗрри музейӗнче паллашма май пур. 15-мӗш ӗмӗрте Германире пурӑннӑ Иоганн Гутенберг латин чӗлхине куҫарнӑ 42 йӗркеллӗ Библие хӑй шухӑшласа кӑларнӑ технологипе пичетлесе кӑларнӑ. Ҫак пулӑм пичет историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫавӑнтанпа пичет кун-ҫулӗ пуҫланнӑ тесен те йӑнӑш мар. Тӗнчипе ку тӗн кӗнекин 49 копийӗ сыхланса юлнӑ. Раҫҫейре иккӗшӗ упранать. Халӗ Шупашкарта та ҫӗнӗ тӗслӗх пур. Куракансене виҫӗ томран тӑракан Библипе тата юманран ӑсталанӑ арчапа паллаштарчӗҫ. Ӑна Шупашкар тата Хусан ӑстисем пӗрле пухӑнса факсимали мелӗпе тунӑ. Чӑн пулнӑ тӗслӗхӗпе танлаштарса ҫавӑн евӗр хута, технологине, пичетне, капӑрлӑхӗсене усӑ курнӑ. Коллекционерсем ку ӗҫпе ӗҫленӗ. Вӗсем хӑйсемпе ҫак проект ҫинчен маҫтӑрсене каласа парса, маҫтӑрӗсене тупса, вӗсемпе калаҫса тума вӗсемпе килӗшнӗ те вара ҫак ҫулталӑк ҫурӑ хушшинче ҫак кӗнекене тунӑ. Кӗнеки питӗ хитре. Питӗ лайӑх. Ку кӗнеке ҫине пӑхса хальхи кӗнеке тӑвакан маҫтӑрсем те вӗренме пултараҫҫӗ. Питӗ тӑрӑшса, питӗ мӗнле калас, чуна хурса тунӑ Гутенберг хӑй вӑхӑтӗнче ҫак кӗнекене. Курава уҫма килнисем Библире усӑ курнӑ хута тытса пӑхма та пултарчӗҫ. Кӗнекесене Аргентинӑран кӳрсе килнӗ сӑран хуплашкапа Сергей Золотарев ӑста витнӗ. Ку чӗр таварпа ӗҫлеме ҫемҫерех иккен. Арчине вара Александр Старшов 15-мӗш ӗмӗртен упранса юлнӑ сӑнӳкерчӗксене тӗпе хурса тунӑ. Курав пӗр уйӑх ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Шупашкарта хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Мордва, Челябинск, Мускав, Новосибирск таврашӗнчен 150 яхӑн спортсмен килсе ҫитнӗ. Сивӗ ҫанталӑк пулнӑран ҫиччӗ ҫурӑра пулмалли пӗрремӗш старта куҫарчӗҫ. 50 ҫухрӑма утакан 19 ҫын старта 9 сехетре кӑна тухрӗ. Вӗсен йышӗнче пилӗк чӑваш. Клавдия Афанасьева, Лилия Степанова, Надежда Макеева тата Георгиев Романпа Михаил Тимофеев. Вӗсенчен кам пӗрремӗш пулнине эсир халех пӗлетӗр. Васкавлӑ пулӑшу машини кӳлемӗше васкаса кӗрет. Сывлӑх хуралҫисем пӗлеҫҫӗ, ҫынна тимӗр урхамахпа танлашма ҫӑмӑл мар. Алӑ ҫаврӑм, ҫӗр вираж, ҫиле хирӗҫ те ҫуран, утма хевте пулмасан старта тухни те харама. Ҫитменни тата спортсменсен кӑткӑс техникӑна пӑсмасӑр утӑмламалла. Ку чи йывӑрри. Ура тупанӗнчен пуҫласа сана тимленӗ вӑхӑтра хӑвӑртлӑха ӳстерсе пыма ытла та йывӑр. Ҫынсем ирхи тата кӑнтӑрлахи апат туса ӗлкӗреҫҫӗ пулсан, хӑвӑрт утакансем вара ҫухрӑмсене чарӑнми парӑнтараҫҫӗ. Канма, ларма, апатланма ирӗк ҫук. Вӑйлӑ пулни ҫителӗксӗр, чӑтӑмлӑ пулни сахал. Вӑй-хала 50 ҫухрӑма виҫсе хисеплесе хумалла, унсӑрӑн финиша ҫитме ҫук. Раҫҫей спорт историйӗнче пӗрремӗш хут хӗрарӑмсем 50 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Унччен маларах вӗсене 20 ҫухрӑмран ытла утма ирӗк паман. Паян вара пирӗн ҫӗнӗ рекорд, унӑн авторӗ чӑваш Клавдия Афанасьева. 4 сехет те 15 минут та 45 ҫеккунт. Мӗнле туятӑн хӑвна? Паян питӗ ывӑнтӑм, ҫаплах та эпӗ савӑннӑ, что пӗрремӗш тухрӑм. Пӗрремӗш тухма хатӗрленнӗччӗ паян. Ӑҫта хатӗрленнӗ, мӗнле хатӗрленнӗ каласа пар-ха. Эпӗ ҫак старта Киргизинче хатӗрленнӗ. Унта 2 уйӑх пулнӑ. Хатӗрленме ҫӑмӑл пулман, йывӑр. Анчах та ҫӗнтерсе илнипе хам та кӑмӑллӑ. Тренерсем мӗн калаҫ? Тренерсем маттур терӗҫ. Ку пӗрремӗш старт ал ҫухрӑмра, ҫавӑнпа пӗрремӗш старт валли каять вӑхӑтпа та. Клава, кала-ха, паян ҫанталӑкӗ мӗнле пулчӗ? Утассипе ура ывӑнмарӗ-и? Урасем ывӑнчӗҫ, ҫанталӑкӗ ҫил вӗрни кӑшт чӑрмантарчӗ. Шӑнса кайрӑр-и? Юлашкинчен шӑнса кайрӑм финиш хыҫҫӑн. Шӑнса кӳтен, выҫса ҫитен, ура шӑнӑрне туймичченех сӳсленен. Апла пулин те тарпа шӑварнӑ ҫӗнтерӳ пылак. Мордва Республикинче ӑсталӑхне туптакан Клавдия Афанасьева та, Сергей Бакулин та ҫакна пӗлсе тухаҫҫӗ кашнинчех старта. Диалавто салонра чылайранпа кӗтнӗ Лада Вестӑн ҫӗнӗ моделӗпе паллаштарчӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче республикӑра пурӑнакансем хӑтлӑ Веста Кросса курма ҫеҫ мар, унӑн рулӗ умне ларса пӑхма та пултарчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Акӑ вӑл пирӗн ҫӗршывра кӑларакан автомобиль. Чикӗ леш енче хута кайнисенчен нимӗнпе те кая мар вӑл. Лада Вестӑн пӗрремӗш тӗслӗхӗ 3 ҫул каялла тухнӑ. Ҫак тапхӑрта АвтоВАЗ Вестӑн 3 тӗрлӗ автомобилӗпе паллаштарма ӗлкӗрнӗ. Кросс тӑваттӑмӗш модель шутланать. Уҫӑ алӑксен кунӗнче республикӑра пурӑнакансем ҫӗнӗ автомобиле курма ҫеҫ мар, ун рулӗ умне ларса та пӑхма пултарчӗҫ. Лада Веста Кросс ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Ҫиелтен ҫеҫ мар, шалтан та. Лада Веста Кросс седан республикӑра хуласенче ҫеҫ мар, ялсене те ҫитме пултарать. Ӑна нимӗнле ҫул та хӑратмасть. Ҫӗнӗ моделе кӑҫал апрель уйӑхӗнче кӑларнӑ. Вӑл Ренопа Ниссанран пахалӑхӗпе нимӗнрен те уйрӑлса тӑмасть. Унӑн подвески шӑтӑк-путӑк ҫулсем тӑрӑх ҫӑмӑллӑнах ҫӳреме парать. Хӑрушӑлӑх енчен вара пӗтӗм ыйтӑва тивӗҫтерет вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫӗнӗ модель тата защитный пластиковый обвессемпа аял енчен машина йӗри-тавра туса панӑ. Ҫав металл защита туни ӗнтӗ ҫав начар ҫулсемпе ҫӳренӗ чухне ҫулсем лексен кузова лайӑхах хӑварма тивӗҫтерет. Защитный пленка тенӗ пек пулать ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫавӑн хӑйӗн пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑрать ытти машинсенчен. Ку ҫӗнӗ Вестӑна ӗнтӗ уже заявкине панӑ, хан хуҫине кӗтсе ларать ӗнтӗ. Тата нумай ҫынсем уже илес шухӑшпа заявкисене парасшӑн. Машинсене уже заказ панӑ завода. Кӗтетпӗр кӑна. Диалавто курма килекенсене яланах хапӑл. Хальхинче хӑнасене пылак ҫимӗҫпе, техӗмлӗ чейпе тата темӗн тӗрлӗ пылак шывпа сӑйларӗҫ. Лада Вестӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗпе паллашма ӗлкӗрейменнисене ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Амазони паркра иртекен уява чӗнеҫҫӗ автомашина сутакансем. Кӑмӑл тӑвакансене вӑйӑ-кулӑ парнесем кӗтеҫҫӗ. Уяв 13 сехетре пуҫланать. Лада Веста Кросс автомобиль туянас текенсене Шупашкарти Автомобилистсен урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра кашни кун ирхи саккӑртан пуҫласа каҫхи саккӑрчченех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Андрей Спиридонов.